Komunidade suku Dare, aldeia Lemorana, loke feira produtu lokál, hodi komemora loron proklamasaun independénsia ba dala 49. Feira ne'e rasik ho tema, Mai ita hamutuk fó liman ba malu, kria pás iha ita-nia aldeia to'o suku, sai matak no buras liután. Sesta-feira loraik ne'e, Komisaun Organizadór Nunes Guedes informa, objetivu husi feira ne'e atu komemora loron 28 fulan Novembru, hanoin hikas erói sira ne'ebé luta ba independénsia rai ida-ne'e iha tinan 49 liubá. Feira ida-ne'e inisiativa mai husi komunidade suku Dare, aldeia Lemorana, postu Vera Cruz, munisípiu Dili. Tanba ne'e mak ita lubuk boot ida-ne'e hein hela ita-nia administradora ho nia ekipa. To'o oras sira-ne'e marka prezensa ne'e atu loke abertura ba ita-nia feira ida-ne'e. Ita-nia feira ida-ne'e komesa ohin, ita loke abertura, nia remata iha dia 28 kalan, depois dia 28 kalan ita kontinua to'o dia 29 dadeer. Dia 29 dadeer. Ao mesmo ida-ne'e, atu fó mós liafuan ruma ba ita, relasiona ho atividade ne'ebé mak ita prepara ba feira ida-ne'e, liuliu ba Estadu RDTL ida-ne'e, ita-nia karta sira ne'ebé mak ita hatama ba iha PAM Dili, ba kompañia balu, ita seidauk hetan resposta, maibé ita la'o de'it ho komunidade aldeia Lemorana, aldeia viziñu sira, hanesan Timor Kmanek, aldeia Terus Na'in, estrutura másimu husi suku Dare, ne'ebé mak fó apoiu tebetebes mai Lemorana hodi komemora loron 28 de novembru, proklamasaun independénsia ba 49. Atividade ida-ne'e mai ho komunidade Lemorana nia inisiativa rasik. Atividade refere atu susesu la susesu husi komunidade refere. Ami buka rasik orsamentu husi komunidade Lemorana, hamutuk ho estrutura Dare, ikus liu ami atu hatete liafuan ida, Na'i administradora, ho aman veteranu sira, xefe de suku Dare iha ne'e. Ami-nia karta ne'ebé mak ami hatama hela ba iha parte relevante sira. Atu tau matan hela ba, tanba ami-nia atividade ne'e, nia kontinuasaun iha dia 28, ami sei iha dada tali, sa'e buah, sei iha dansa kultura no dansa modernu, dada tali, Nata Berlindus no Halai Karon. Tan ne'e proposta balu ne'ebé mak ami hatama hela ba iha parte relevante, ami husu administradora ho nia ekipa labele taka matan hela mai ami atan oan husi aldeia Lemorana. Enkuantu xefe suku Dare Inácio dos Santos Carvalho afirma, la'ós feira de'it, maibé sei iha atividade dada tali, sa'e buah, halai karon no seluk tan. Nia inisiadór mai husi ita-nia xefe juventude, hanesan ita-nia maun Nunes, mak ho nia hakarak rasik, oinsá kria eventu ida-ne'e iha loron ita-nia proklamasaun da independénsia ida-ne'e, ba dala 49. To'o iha dia 28 de isar bandeira hotu, atividade dada tali, sa'e buah, sei bele akontese nafatin. Ne'ebé hanesan ne'e, ha'u-nia mensajen, alinhamentu, uluk nanain, ha'u agradese ba Maromak, no mós ba rai ida-ne'e, no mós ba ita maluk veteranu sira ne'ebé mak sei akompaña nafatin iha tinan ida-ne'e, maske uluk ita-boot sira luta, la hatene ita-boot sira-nia esperansa ne'e oinsá, maibé ohin loron ita hamutuk mai ho ami, ita selebra nafatin. Portantu, administradora postu Vera Cruz, Teresa da Costa, hateten, loron 28 fulan Novembru nu'udar loron istóriku ba independénsia Timor-Leste, no tinan ne'e selebra ba dala 49. Nune'e la haluha nia fó agradese ba luta-na'in sira ne'ebé uluk fó an tomak ba libertasaun rai ida-ne'e. Hanesan autoridade lokál nia husu ba komunidade sira atu nafatin kria pás no estabilidade iha suku laran. Liga ho tema ne'ebé mak ohin liurai hato'o ona katak presiza kria amizade, unidade, pás, estabilidade iha ita-nia suku laran, liuliu iha aldeia Lemorana. No mós ohin hato'o ona husi aman veteranus, komandante eskuadra, ne'ebé husu ba ita hotu, seguransa mós iha ita-nia an rasik. Ita presiza kria amizade, unidade, fraternidade, atu ita-nia atividade sira bele la'o ho di'ak. Ne'e sei la'o to'o semana ida. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.